Þetta þetta, þú varst að segja mér frá framhjáðan sem þú ert búin að vera að þróa eitthvað. Já, þetta er bara svona hugmynd hjá mér sem ég er búin að vera að þróa í síðastliðin svona 9 ár. Og Það er einhver tromma? Já, þetta er að setja hátalarinn í trommu. Fyrst byrjuðum við að setja svona dverg inn í trommuna. En við svona hurfum fljótlega frá því og núna er bara svona lítill hátalarinn inni sem nemur hljóðið, sko. Þetta er svona þróunarverk, ég hef bara notað hana þátt til þess að prófa. Já, þú fengið Yamaha? Já, ég fekk Yamaha í limum mér. Styrkjaði í þessu? Já, lítið fyrirtæki í Japan, Yamaha. Við heyrum eftir hvernig þetta kemur út. Já. En mér er svona efst í huga svolítið núna að amma þín á Kleifarveginum sé nú stolt af stráknum. Hann er kominn í svona maðurinn nefndur í ríkissjónvarpinu. Svona drottningaviðtal? Já. Ég veit ekki, jú, ætli það ekki. Hún er nú í þessum svona markhópi sem horfir hvað mest á mig, yfir nýrætt. Já. Er það ekki? Já, hún er alltaf stórkostleg kona. Ég veit ekki hvort hún er að horfa, sko. En jú, ég held að alltaf svona aðstandendur gleðjast alltaf ef maður bara er að gera eitthvað sem maður finnst skemmtilegt, sko. Ef maður líður vel, þá eru þau glöð. Hefur þú alltaf verið svona vel studdur af þínu fólki í músíkinni? Já, auðvitað. Ég meina, þú veist, ég þekki ekki það að fólk sé svona hafi litið að neikvæðum augum að maður sé að semja tónlist eða verið listum yfir höfuð, sko. Og svona, eins og ég hef kannski heyrt stundum hjá öðrum að þetta sé, já, fá þér alvöru vinnu eða eitthvað þannig. Jú, ég hef náttúrulega heyrt þetta í gríni kannski, en þú veist, en minn allar jafna þá er fólk mjög svona, mín fjölskylda, mjög svona spennt fyrir þessu og þeir náttúrulega bara glöð að maður sjálfur er glaður með það sem maður er að gera. Það er náttúrulega bara eins og flestir eru, skiljum. En heldur það hefur kannski verið fyrir dálítið vonbrigði og skildir velja trommunar í upphafi heldur í staðinn fyrir kannski kassagítarinn, bara með tilliti til hávaða? Það var mikið reynt að fá mig til að velja eitthvað annað, sko. Já, var það? Já, ég fór í píanótíma og lærði eitthvað á selló. En ég bara tókst ekki að sjálfum að ná tökum á þessu eða ég hafði ekki áhuga á því, sko. Voru það alltaf trommunar sem að? Já, mjög snemma, sko. Trommunar eru trommarar eru svona egocentrískar mannverur, sko, en samt ekki með, kjarkinn í að fara þarna fram og öskra í mikrofóninn sjálfur, sko, en vilja sitja hann fyrir aftan þægilega og stjórna öllu. Já, og láta heyra dálítið mikið í sér. Já, nákvæmlega. Þú lemur nú alveg rosalega oft. Já, ég gerði það allavega. Já. Og ég er náttúrulega ég var 15 eða 16 ára, sko. Ég byrjaði með seint, sko, að læra trommur. Og hvar, bara út í bílskúr þá? Já, málið er að ég lærði á trommur í 1 ár án þess að eiga trommur, sko. Bara með svona platta heima hjá mér. Hver var að kenna þig? Reynir Sigurðsson, sem var svona mallettleikari upp í Sinfó. Og það held ég að hafi gert rosalega mikið fyrir mig, sko, sem slagverksleikara. Að fara ekki beint í hávaðan og trommunar. Heldur að sitja heima, spila nótur og svona pattern í 12 mánuði, sko. Þetta er ekkert kannski stuðið, sko. Nágrannandi, hvernig leist þeim á svona hávaðan sem að þú framleitir hérna í bílskúrnum? Var þetta ekkert svona... Jú, þetta var alveg mikið vesen. Já, var það? Þú eru skemmtilega sögur. Það var maður, nágranni minn, sem var ágætismadur. Hann misti gjörsamlega þolinmæðina og reyndi einu svona ráðast á mig með svona sleggju. Ég held að það var orðið mér til lífs að kunningi minn eitt, vini minn, svona eldri maður, var í heimsókn hjá mér. Hann bara gengið frá mér, sko. Var hann alveg vitlaus? Hann var alveg dýrvitlaus maður. Og áttu þetta skil? Áttu ráðningu skilda? Nei, ég var alltaf bara að tjá list mína, sko. Og hvað var klukkan? Hún var ekkert margt. Nei. Fyrir 10 kvöld? Já. Nei, ég meina eins og fjölskylda mín. Guð minn góður hvað þau verið þolinmóð, sko. Þú veist, þetta er ekkert eðlilegur hávaði. Þetta er ekkert sjálfgefið? Nei. Egill, vinur minn, sem kemur á eftir með okkur, hann tekur svolítið oft í trommusettu á æfingum, sko. Og þá finnst mér þetta alveg ótrúlega pirrandi, sko. En þú veist, ég var bara nákvæmlega eins, örugglega miklu meira pirrandi, sko. En hvenær fórstu svo að bröltast í hljómsveitum og svona? Það er bara fljótlega eftir þetta. Þú fengst trommusetti? Nei, ég var heldur lengi bara sjálfur að æfa mig með útvarpinu og svona, þú veist, og þú veist, einn bara í skúrnum, sko. Ég bara, með hjálp vina, skilur, innréttaði svona skúr og það sem ég gat verið bara einn. Og það var bara þegar kunningi minn í Hagaskóla bara vissi ég var að æfa með trommur og þá vantaði trommuleikara, svo ég gat ekki neitt, sko. Og þeir fengu mig í band með sér, sko.
svona 2 vinnir mínir á Vesturbænum, sko. Var það Púff? Já, Púff. Gott nafn. Já. Þetta ekki alltaf vandamál, nöfnin? Jú, já og nei, sko. Kannski auðvelt í þínu tilfelli? Já, þetta bara einhvern veginn alltaf komið til okkar, sko. Þetta ekkert verið neitt rembingur, sko. Nei. Og svo eitthvað spilarðu með Júpiters? Já, þetta sem sagt, ég hætti í Púff einhvern tímann, einhver unglingadrama og Já. það er löng saga. og mér langaði bara til að spila, sko, þú veist. Mér var alveg sama svo sem hvað það var. Þú veist, ég var þú veist, mér langaði bara til að prófa að fara og spila á böllum, skilur, og klubbum og bara, ég teki hvað sem næstu í, sko. Og bara komast í stórt band með hljóðfæraleikurum, það var bara draumurinn, skilur. Og fá að drekka bjór með var bara æðislegur bónus, sko. Þú veist, og það var bara málið, skilur. Það var ekkert neitt meira. Og Júpiters, voru þeir bara með sæti fyrir þig? Þeir bara, ég held ég nú bara komið hana, byrjaði að spila. Já. Þetta var stór hljómsveit og það er kannski ekkert breytt miklu hvort það var einum eða fleiri eða færri. Ég veit ekki hvort að ég tók eftir ég var hana. Þú sá bara reikningin? Já, jú. Nei, ég er nú ekkert stór maður, sko. Ég hef ekki þurft mikið. Ungur árum. Svo man ég til nafni á hljómsveit sem var SS Span. Já, það er svona... Það var eitthvað pophljómsveit? Nei, það var það nefnilega alls ekki. Það var ekki pophljómsveit það? Nei, það var ekki pophljómsveit. Alls ekki pophljómsveit? Nei, það var svona þegar maður búinn að vera að spila með Júpiters á böllum og svona, þá kom til mín, þetta er svona bara sending frá Guði, sko, Fróði Finnsson, sem er núna látinn í dag. Já, gítarleikari. Gítarleikari. Rosalega klár strákur og það var rosalega forréttindi að fá að vinna með honum. Hann bara bankaði upp á mér einn daginn, skilur, bara viltu stofna hljómsveit með mér? Og kom bara hana og við gerðum saman 2 lög, sko, og þetta var æðislega skemmtilegu tími, því að bæði þá að vinna með svona æðislegum snillingi eins og Fróða og síðan komu hana Gaukur og Bogi í lið með okkur. Og þetta var svona bandi, við vorum að gera eitthvað nýtt, sko. Við vorum að gera eitthvað sem, þú veist, fólk hafði ekki heyrt áður og þetta var svona 6 mánuðir og þetta var alveg, bara allur tíminn var frábær, sko. Þetta var svo mikil sköpun og þarna, þetta var engin svona bransi, sko. Þetta var bara menn að gera, þú veist, frábæra hluti, þú veist, og allir svona snillingar hver í sínu horni að koma saman og búið til eitthvað nýtt, sko. Og því miður náttúrulega lést Fróði skömmu seinna, mjög sorglegt, sko. En það var einmitt rosalega gaman, skemmtilegu tími, SS Band. Heldur að lífið þitt hefði þróast öðruvísi ef hann hefði lifað? Náttúrulega vafalaust, sko. Maður veit aldrei, maður getur aldrei hafa spáð fyrir svona, en Þið funduð ykkur allavega vel saman? Já, við fundum okkur vel saman á þessu tímabili, sko. Svo hljómsveit 2001, var það eitthvað MR-band, eða? Nei, 2001 er bara band sem ég og Gaukur stofnuðum saman. Hundleiðilegt band. En þetta lag, ástæði fyrir að vera að tala um MR, að fyrsta lagi sem þú samdir, það var fyrir MR? Já, þetta er bara, ég keypti mér einhvern sampler og þetta var lulla þessi stað? Já, þetta var ótrúlega skrítið lag, sko. Og nei, ég var náttúrulega bara í MR og einhverjum sem var að gefa út ásatíðadisk hjá Framtíðinni. Ég veit ekki hvernig hann fékk það hugmynd að biðja mig lag, sko. En þú veist, hann gerði það, skilurðu, og þú veist, og ég fór bara að bjóða til eitthvað lag. Mér var þetta frekar poppa, svona. Er þetta viðlagið? Þetta er viðlagið. Já, akkurat. Það var svona frekar catchy, sko. Og það er svona, þetta gerist hratt hjá þér, svo kemur Stjörnukissi, sigraði músíktilraun 1996. Já. Þá varst þú í hljómsveitinni. Já, þeir náttúrulega Stjörnukissi er grúppa sem strákarnir stofnuðu hana, þú veist, Úlli og félagar. Þeir fengu mig bara með sér í þetta, sko. Og það var náttúrulega svolítið, í þessum hljómsveitum var ég náttúrulega trommuleikarinn, sko. Ég var ekkert að semja lögin eða ég var bara að spila með og mæta á æfingar og þú veist, og hafði áhuga á öðrum hlutum, skilur. Þú veist, ekkert endilega semja lög, skilur. Þetta er fyrsta lagi sem ég samdi, sko. Þú veist, bara sem ég satt bara og gerði eitthvað á sig. Pældir og pældir. Já, bara, þú veist, ég vissi ekkert hvað ég var að gera, skilur. Þú veist, bara, þú veist, setja saman eitthvað rugl. En Kvarasi, hvernig verður sú hljómsveit til? Já, hún á sig svona aðdraganda 2001 hættir, sko, í einhverju unglingadrama 2. Já, og læt alltaf. Já, alltaf læti maður. Þetta er bara mikilvægasti hlutur í heimi, hljómsveitinu þarna, sko. Akkurat. Og síðan hún hætt og þá var bara heimurinn búinn. Sem bara er hlægilegt, skilur við. Síðan nokkrum árum seinna, skilur við.